Tsawra ai nu wa ni yawng ngwipyaw nga myit ga, Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung Ginjaw, KBC mu na kyik hkai magam dap kaw na shapoi ya nga ai, KBC nsen mu na online TV news lamang kaw na hkap tau la ga ai law. Ndai lamang kaw na KBC Ginjaw, Ginwang, buga ni a bat lapran lu la da ai shiga ni hpe ngai Shadang Na La Seng kaw nna tang madun sa wa na re. Shawng nnan, KBC Ginjaw rung shiga ni hpe shalai ya na re. 14 lang na KBC num ningbaw ningla sharin hpawng angwi apyaw galaw la lu sai shiga. KBC num magam dap kaw na woi awn galaw ai, 14 lang na KBC num ningbaw ningla sharin hpawng hpe, 2025 ning November 4 ya shani, Myitkyina ginwang, Myitkyina mare hpung Guides hta angwi apyaw galaw la lu sai lam chye lu ga ai. Ndai sharin hpawng galaw ai a yaw shada lam hte, shawng lam hta galaw sa wa na lam ni hpe, KBC num magam dap hpawn, Sara Num Lahpai Nang Tawm tsun ai gaw, 14 lang na num ningbaw ningla sharin hpawng hpe gaw, anhte mung masa n pyaw ai kata kaw e, anhte shawoi na masing hte maren, masum ya, lahkawng masum ya gaw n lu galaw mat ai hku rai nga, anhte gaw lani mi sha lu galaw ai, ndai lang na sharin hpawng hpe gaw, buga hpung a magam gun sarama ni hpe saw shaga nna, anhte ndai sharin hpawng hpe galaw ai re ngu. Ndai zawn rai na, magam gun sarama ni hpe saw shaga nna galaw ai lam gaw, ya buga hpung law law, KBC shang wang kata na ndai buga hpung law law kaw, num magam gun sarama ni gaw nau n nga ai. Rai yang she, ndai buga num hpawn ni gaw law malawng, layman ni hpe e anhte galaw shangun ai shatsam da ai. Rai yang gaw, KBC num ningbaw ningla sharin hpawng ngu na tsun dat ai re shaloi, anhte ndai num hpawn ni, buga num hpawn ni hte law malawng anhte galaw ga ai. Rai yang gaw, nkau mi magam gun sara num ni gaw tinang num hpawn ma n rai, num magam bungli kaw tinang n tsap ang sa i nga yang she, ndai anhte KBC num ningbaw ningla sharin hpawng hkan e n lu shang lawm ai ma lawm ai ngut jang, shanhte hte anhte hte i ndai magam bungli kaw e, ndai buga kaw num hpawn ni gaw ndai anhte KBC ginwang hku nna shatsam dat ai magam bungli ni hpe buga kaw woi tsun woi jahpra ai lam hta, kalang lang n-gun n rawng ai le i, sarama ni hku na tsun yang gaw n-gun grau na lu na, dai re majaw, ndai magam gun manang ni hku nna, tinang num hpawn n rai timung, KBC ginwang ni kaw nna, grau na gaw KBC ginwang kaw na woi galaw magam bungli ni mahkra gaw num shawa hte seng ai magam bungli ni rai nga i, ndai lam ni hta e mahkri shawn nna shang lawm wa na matu, anhte ndai hku yaw shada na, dai ning na sharin hpawng hpe, num ningbaw ningla sharin hpawng hpe gaw, anhte buga magam gun sarama ni hpe alak mi saw shaga nna galaw ai lam re ngu. Anhte du na ra ai ten kaw, shawng lam kaw, anhte na num ningbaw ningla sharin hpawng ni mung, anhte shaning shagu anhte galaw na re ai. Rai yang gaw, anhte num shawa ni hte gaw, ndai law law hte n hkrum timung, num ningbaw ningla ni hte shaning shagu hkrum na. Rai yang gaw, shaning shagu hkrum ai kaw e, anhte gaw ndai ya lai wa sai, ndai 2022, 26 mu-gun ladaw kaw anhte garan da ai hte maren, anhte gaw shawng ningnan hta ginwang num hpawn ni, bai na ginwang a num komiti malawm ni, ndai ni hte e ginwang shagu kaw na, ndai ni hte rau jawm galaw ai. Bai na e, anhte 2023 ning kaw gaw, anhte buga shagu na num hpawn ni hpe saw shaga nna, i, ndai buga shagu na num hpawn ni hte e, anhte ndai hku galaw ai. I, rai yang gaw, ndai lang na sharin hpawng hpe gaw, ndai buga hpung a magam gun ni, num hpawn n rai timung, num komiti kaw n lawm timung, i, magam gun sarama ni mahkra gaw num shawa hpe woi awn taw nga, num ningbaw ningla ni re majaw, i, ndai lang na sharin hpawng gaw, ndai buga hpung a magam gun sarama ni hpe e saw shaga nna galaw ai. Du na ra ai ten ni hta mung ndai hte maren sha anhte gaw ningbaw ningla sharin hpawng hpe shaning shagu anhte galaw mat wa rai timung, ndai hku anhte saw shaga ai, i, ndai shang lawm na ni gaw, i, ndai hku n bung ai hku na anhte ningbaw ningla ni hpe e saw shaga lam mung re ai ngu na tsun mayu hku re ngaw. Rai gaw, shi mali lang na KBC num ningbaw ningla sharin hpawng gaw, anhte lani mi sha rai timung, Karai Kasang a chyeju hte grai awng dang ai hku na galaw lu sai ngu na anhte ma grai myit n-gun lu la, ndai gaw masha hkum nan sa du na shang lawm ai gaw, ginwang jahku kaw na, magam gun sarama ni 203 sa du shang lawm ai. Dai hte maren anhte masha hkum n du lu ai tsan ai de na, ginwang shagu kaw na ni, maigan ginwang de na ni mung shang lawm lu hkra, anhte Zoom hte ma anhte shang lawm lu na matu, mahkrun hpaw tawn da majaw, Zoom hku na shang lawm ai mung, marai 200 hta n yawm ai shang lawm sharin la lu sai. Dai re majaw, anhte magam gun sarama ni marai 400 n yawm ai gaw, ndai kalang na sharin hpawng gaw, lani mi sha rai ting rau sha jawm sharin la lu ai lam rai sai, ngu na anhte mung, anhte KBC num komiti ni mung grai kabu grai n-gun lu ai hku re ngaw, grai chyeju kaba sai. ECCD atsam shajat sharin hpawng shiga. KBC ECCD komiti kaw na woi awn galaw ai, ginwang shagu na sara sara num ni a atsam shajat sharin hpawng hpe November 3 ya kaw nna 6 ya laman KBC Ginjaw Rung hta angwi apyaw galaw la lu sai lam chye lu ga ai. Hkum sum lang na KBC sut seminar galaw la lu sai shiga. KBC sut magam dap kaw na woi awn ai hte, hkum sum lang na sut seminar hpe 2025 ning November 3 ya kaw nna 5 ya laman, Htai Mungdan, Chiang Mai, WCC nawku htingnu hta galaw la lu sai lam chye lu ga ai. Sut seminar hta shang lawm sharin ya sai sara ni gaw, langai, Reverend Hpau Yawng Tu Mai, KBC amu madu, Sumsing Lamu hta sutgan mahkawng da mu, ngu ai ga baw hte Bible study, lahkawng, Doctor Gumgrawng Hkan Naw, dai ni na mung masa lapran nawku hpung hte sut masa, masum, Reverend Mangki Hkawng Lum, KBC sut masing special talk, mali, Reverend Doctor Hkalam Samson, alu tam myit jasat hte ladat, manga, Sutdu Nsang Tu Awng, sut hpaga mahkrum madup hte sut ningmu jahpaw special talk jaw ya sai re. Ndai sut seminar hte hpawn, Asha ginwang nga hpung masha ni yawng a matu, WCC nawku hpung hta sut wunli sharawt akyu hpyi hpawng hpe mung, angwi apyaw galaw la lu sai lam matut chye lu ga ai. Hpung jawng masing garan hpawng galaw la lu sai shiga. KBC Hkristan Hpaji Magam Dap, Hpung Jawng Komiti kaw na woi awn let, KBC Shingwang a hpung jawng shawng lam masing garan hpawng hpe, 2025 ning, November 5 ya kaw nna 7 ya laman, KBC Ginjaw Rung hta angwi apyaw galaw la lu sai lam chye lu ga ai. Ndai masing garan hpawng galaw ai a yaw shada lam hpe, KBC Hpung Jawng Lit Hkam, Sara Sumlut Gumring Hka hte Sara Dashi Gumjat Awng, komiti malawm tsun ai gaw, KBC nawku hpung masha shagu gaw, hpung jawng hta ndai Karai Kasang a mungga hpe tang du ai hku nna sharin hkam la lu let, Yesu Hkristu hta galai shai ai hte masha ningnan tai nna, lam shagu hta kunghpan wa na matu yaw shada let, KBC ginjaw tsang, ginwang tsang, buga hpung atsang ni gaw hpung jawng a magam bungli ni hpe 4 ning a matu hpung jawng masing garan ai lam rai nga ai. Dai masing garan ai magam bungli ni hpe KBC Hkristan Hpaji Magam Dap Hpaw Awn hte Hpaw Awn U Sa ni, KDCS Hkristan Hpaji Dap Hpaw Awn, Masing Garan Hpaji Ninghkring, KBC Hpung Jawng Komiti ni shang lawm ai hte, ginwang 20 kaw na hpung jawng lit hkam ni hte Hkristan Hpaji Hpaw Awn ni shang lawm let galaw lu saga ai. KBC Hpung Jawng Komiti magam bungli masing garan ai lam hta shang lawm lu majaw, grai kabu hku re ai. Ya, KBC gaw, ya, 2026, 2030 ning, 4 ning laman galaw sa wa na magam bungli ni hpe masing masa hkrak hkrak galaw ai, ndai lam hpe mu mada lu majaw, ndai lam gaw anhte shawng lam, KBC a shawng lam sha n-ga, anhte ginwang, buga yawng a matu, grai hkrak ai masing masa ni hpe mu mada let, ndai hku na galaw wa yang, grai awng dang ai, anhte hpung jawng, ndai sharin achyin ai lam ni hpe galaw sa wa lu na hpe anhte myit mada ga ai, grai ma kabu ga ai. Dai majaw, KBC gaw, anhte masing masa n nga sha galaw ai lam hpa n nga hpe mu mada lu majaw mung, grai myit karaw kaw na grai kabu hku re ai. Masing masa hte hkrak galaw nga ai lam hpe mu mada lu majaw, anhte buga ginwang ni mung, anhte masing masa hte hkrak rai na, anhte KBC woi awn ai npu kaw, anhte hkan nang hkan sa let, anhte rau sha ta gindun let, gaw gap sa wa ga, ngu na, ndai lam mu mada lu lam hpe, tsun let hpungdim ai re. Ya ten kaw na, ginwang shiga ni hpe shalai ya na re. KBC Pat Jasan Masing Sanglang Hpawng angwi apyaw galaw la lu sai shiga. Waimaw ginwang Shamai Shatsai hte Pat Jasan magam dap kaw na woi awn galaw ai KBC Pat Jasan masing Sanglang Hpawng hpe November 4 ya shani Waimaw ginwang Nawng Hkying Buhka hta angwi apyaw galaw la lu sai lam, Waimaw ginwang mungna hpawn shiga jaw ai kaw nna chye lu ga ai. Jahku lang na hpung magam gun ni a sharin hpawng shiga. Chengtung ginwang hpung sara magam dap kaw nna woi awn galaw ai jahku lang na hpung magam gun ni a sharin hpawng hpe, 2025 ning November 3 ya kaw nna 5 ya laman, Chengtung ginwang Nawng Sa Buga hpung hta angwi apyaw galaw la lu sai lam, Chengtung ginwang mungna hpawn shiga jaw la ai kaw nna chye lu ga ai. Hkristan dinghku sharin hpawng angwi apyaw galaw la lu sai shiga. Lawu ga ginwang Hkristan hpaji dap kaw nna woi awn galaw ai Hkristan dinghku sharin hpawng hpe November 4 ya kaw nna 6 ya laman, Lawu ga ginwang Yangon Buga hpung hta Rev. Dr. Marip Larip, MIT hte Dr. Nan Tin Tin Win, MIT yan sa du sharin ya ai hte, angwi apyaw galaw la lu sai lam, Lagaza mungna hpawn shiga jaw ai kaw nna chye lu ga ai. Ndai aten kaw na ndau shana na lam ni hpe shana ya na re. KBC hpaji hte ningbaw ningla magam dap kaw magam gun ningnan saw shaga nga ai lam ndau dat ga ai. Langai, Project Manager marai langai. Lahkawng, Training Center Coordinator marai langai. Masum, HR Officer marai langai. Mali, M&E Officer marai langai. Manga, Finance Officer marai langai. November 21 ya shani nhpang hkrat ai sha sa du shawk shan na lam ndau dat ga ai law. Shiga ni hpe shapoi ya ngut sai. KBC Ginjaw Rung, magam dap, ginwang, buga ni a shamu shamawt nga ai laklai ai lamang ni hpe online TV shiga hku nna matut shapoi ya na ga ai. KBC nsen mungna online TV news lamang hpe hpaji jaw mayu ai lam nga ai rai yang, page chat box hte phone ni hta ading tawk hpaji jaw la mai ai. Yawng hpe grai chyeju kaba sai.